Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kapat a misterios ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apagirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapamagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, Ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Glenn Mercado, a manuknangan Pulong Santul, Porac, Pampanga, at Miss Rina Aure, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king October 18, 2022, a maganap Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City. Mister Joren Alfonso, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Maria Angelo Yumul, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king November 6, 2022, a maganap Virgen de los Remedios Repository Chapel, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat. Mayap a yabak pung pasibayu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na reng Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Reyes Francesca Ducut, Regent Dominic Ducut, Mr. and Mrs. Henry Morales, Marilu and Marian Ocampo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Razel Gomez, Miss Ria Cruz, Jonathan and Jel David. Birthday blessings para king 50th birthday nang Fe Gutierrez, 51st birthday nang Maria Janet Bautista, Monica Lagutan, Aris Bansil. Para king safe travel nang Prudencia Lagman, quick recovery nang Nenita Manalo. Complete healing nang Aldrey Louis Pineda, Mita Salbosa. Para king kaladua nang Ingrid Malyari king kayang death anniversary at 40 days nang Florencio Pineda. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gavino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Lourdes, Ruperto, Nicolette Ann, Rodrigo, Ernesto, Jenny Ann, Meliton, Rosita, Augusto, Sergio Senior, Maria, Pedro, Regalado, Fernando, Hener, Villamor, Apung Uring, Pepito, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun ta pung misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Paganakan na ning Ginu kekatamu, e sapat itang ala tang gagawang marok, nune kayakibat na nini, gawa tamung mayap. Yabe tala pu kaniting panalangin ding kapatad tamung Ladies of Charity, kambe ring karelang familia. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya, ligaya, ligaya king Dios, king kakatas-katasan, at keti yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Malugud a Ibpa, samban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing leguan ning kekang upaya, kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding propeta Amos. Ing Ginung mayupaya sasabian na iti, makalunus ing mapalyari kekayung makuswelung mabibie king Sion, at karing magtamasang manuknangan king Samaria. Makalunus ing mapalyari kekayung kera-kera, karing mangalambut yung katring kelupkupan garing, at sawa-sawang mamangan karing karning biserung tupa at biserung baka. Tutu kayung mapad gagawang kanta, antimo i David, at babagayan karing alpa. Miminum kayung alak karing kopang mangaragul, at gagamit king pekamabanglung diling pabanglu. Dapot e na kayu manlulungkut karing kasiran a dugpa king Israel. Inya, ikayu ring mumunang diling miyugse king aliwang bansa, mituknang na kanita ing pamagpiesta yu at pamagbangketi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu tapat ya kapilan man, potang mamatul ya. Papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag. Ing Ginu babangun no ring mebigu. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran. Ing Ginu ingatan no ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan no ring mebalu at mengulila, dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Tau ning Dios, magkapilit kang mibiebie king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamung lub. Daptan mu ing anggang agyu mu king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mu ing bie alang angga. Uling para kaniti na ka inaus ning Dios, inyang pisiag mu ing kekang kasalpantayanan king arapan ding dakal a saksi. King arapan ning Dios a babiebie karing sablang bage, at king lagyu nang Kristo Jesus, a pepatutu king arapan nang Poncio Pilato, Yuyutus ku keka, tuparan mu ing utus, at papanatilian mung dalise, at alang pangatatsa, angga king aldo nang panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. King mituldung aldo, ipakilala na ning nuan at bukud mayupaya, ing Ari ding sablang ari at Ginu ring sablang ginu. Iya mu bukud ing alang kamatayan at manuknangan king aslag a e alapitan. Ala pang metung mu mang menakit na keya, o malyaring manakit keya. Keya ing dangalan at ing kayupayan a alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesucristo, agyamang mabandi ya, meging pakakalulu ya alang-alang kekayu, ban mibandi kayu king kapamilatan na ning kakaluluan na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Pariseo, "Ating metung a taung mabandi a mimalanmal at labis-labis ing pamangan aldo-aldo. At atin mu namang pulubi a milagyuan Lazaro. Mitmu yang sugat at atyu lele nang pasbul ning mabandi. Bisa yang makapangan agyang king mugmug a mananabu ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mu ita, nune lalapitan de pa ring asu at didilatan do ring sugat na. Mete ya ing pulubi, at dela re ring anghel king siping nang Abraham. Mete ya naman ing mabandi at mikutkut. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalanga ya ing mabandi, ikit ne king marayu i Abraham at i Lazaro atyu siping na. At nganang kinulait ning mabandi, "Ibpang Abraham, malunus ko kanaku, utusan ye i Lazaro ba neng basan danum ing sepu ning taliri na at parimlan ne ing dila ku, uling magkasakit ku king api ngeni." Dapot sinabi nang Abraham keya, Anak ku, ganakan mu king kanitang atiu ka king yatu, migpasasa ka king mangayap a bage. At i Lazaro, mibata yang dakal a kasakitan. Dapot ngeni, mipaligayan ya keni, kabang ika naman, magdusa ka. Bukud pa king sablang yan, atyu pilatan tamu ing metung a maragul a bangin. Inya ring atyu ken, e la makapunta keni. At ding atyu ken, e la makapunta keni. At ngana ning mabandi, Nung makanyan, Ibpang Abraham, ipakasabi kung mayap king papuntan me i Lazaro king bale nang tatang ku, uling atin kung limang kapatad a lalaki. Itubud ye karin banung dinan babala, kanita ila mu man e la miras keting lugal ning pamagdusa. Dapot sinabi nang Abraham keya, Atilu karela ri Moises at ding propeta. Pabustan mung makiramdam karela. E sapat ita, nganang mekibat. Dapot nung puntalan na la ning metung a sinubling mebie, sumisi la at painggulut king karelang kasalanan. Sinabi nang Abraham, Nung e la makiramdam kang Moises at karing propeta, e la mu naman maniwala agyang king mete a sinubling mebie. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Mayap a yabak pu. Aro tutuki la ta keng panaun. Sana rugu e ye pa dimdam ining istorya ku ngeni, ne pu. Atin pu kanung metung a mabandi, ay kakwalta na. You name it, he has it, ne pu. Kautsi la, gana-gana atin ya. Imalan, pangasanteng, signature ngan. Pibandian, halus kaya ngan ing makapadurut. At ing pekaimportante, manyaman ya batal. Nanu ing aus ta kanini keng Kapampangan? Sagana ya pu keng pamangan. E gana-ganang manganyaman a pamangan yang palutu na aldo-aldo. Sana all. Pero, uy, ta pin ing kayang kabilyan. Pero, atin ya pung siping bale, ay ing bale na rugu, gawa ya kareng pibatan tarpaulin. So, ay, imagine yu ne, nanu ya pu itsura. Talagang barung-barung ya mu rugu. At tutu yang magkakasakit king bie. E man itang saktung milalabas, deng kay sasala ya pa keng pamangan. Andat maglutu ya pu ining makwalta, ining kalulung pamilya, sabayan da. Bang kanita manyaman la pamangan, ne pu. Limbawa, miglutu yang roast beef ing makwalta, dudurut de ing baka. Diyos ko, buu yang baka, ne pu. Sige, kanyaman a bau. Sinaringalngal ing bau. Minta ketang karelang bale gawan tarpaulin. Nya ngana nining tata na ning kalulu, "Lagwa yu, lagwa yu, mangan ta na," ngana, "atyu na ing roast beef," ngana. At mengan la, balu yu nanu ing roast beef da? Tuyu. Pero potang mamangan la, ing ababau da, roast beef. Anya pin ing kakanan da, balamu mo roast beef ya, ne pu. Misan naman, ining makwalta, pepalutu ya. Seafood salpicao, ngana. Kanyaman na, ne pu. Anya pin, nung pangaragul detang paro, detang ema, detang pusit, itang e gana-ganang bilug na first class ngan. Sinaringalngal na naman ing bau, ne pu. Nya ngana nining tata, "Lagwa yu," ngana, "palwal yu no reng kekatamung seafoods," ngana. Pepalwal da la, balu yu pu nanu ing seafood da? Pipe, pipe, pipe. Ing seafood ya pin naman, ne pu, makalata ya mu pin. At kabang mamangan la, at saka ra, kabang mamangan la, lalanghapan da ngan ing e gana-ganang bau na nitang seafood salpicao. Kanyaman dang mengan, mabsi lang mabsi. Abalu ning makwalta. Abalu ning makwalta, at de kamua. Nya nang gewa na, demanda ne. Demanda ne ning kalulu, ne pu. Anyang miras la keng husgadu, sige, sige, hearing, hearing, hearing. Migdesisyun ya ing husgadu, ngana. Atin pin kasu. Ika, ngana keng kalulu, menako ka kaya. Anya pin sukat kang mamayad. 100,000 pesos. 100,000 pesos. Mengalgal ne pu ining kalulu kanyan, ne pu, nung ne kuanan ning 100,000 pesos. Nya ita, ngana ning hues, kailangan barya. Detang tsabe iti. Pantunan mu la. Ikayu pu, atin ko karetang tsabe iti. Detang barya, ne pu. Uy! Suko pa kiyan. Detang tsabe iti, ne pu, itang buri na. At kaybat ngana, keng datang kang mamayad ka kareng tsabe iting worth 100,000 pesos, magdala kang palangganang stainless. Dintang ing oras na ning pamamayad. O, ngeni, ngana, mamayad na ka kaya, pero atin yang ritual, ngana. Batang siguradung 100,000 la pin deng tsabe iti ngaren, ugse mu la keng stainless a palanggana, ngana. Bilangan ta lang tunggal-tunggal. Nya pin pu ini rugung kalulu, yatsa na la. 20 pesos, ngana. Kleng, kleng, kleng. Siyempre, atin sound. Ba kong migising. Tutudturan yu ku e. Pinandit, bildug na naman ing kadwa. 20 pesos na naman. Kleng, kleng, kleng. Anggang miras ya ketang katataulian. O, ini na pu ing tauli, ngana, pang 100,000, ngana. Pinatsa ne, kleng, kleng, kleng. O yan, ngana nining judge, lalapit ing makwalta. Kukuanan no retang palangganang pera. Ngana ning judge, "Ops, ops, ops, ops," ngana. Makuanan den. "Ay, e wari pu reni reng bayad." "Ali, bayad na ka." "Nanu pu?" ngana ning makwalta. "Bayad na ka," ngana ning judge. "E wari," ngana, "ing penako na ke kanini, bau mu. Anya ing bayad keka, tunug mu." Ale? Does it make sense? Makatarungan ya pu? Atin pung hustisya? Atin hustisya. O yan ing kekatamung mayap a balita. Atin hustisya. E man keti king yatu, mekad king kasumangid a bie, ne pu. Nya balikan taya ining ebanghelyu tamu, kalupa ne nitang kuwentu, mabandi, kalulu. Ining mabandi, manyaman ya naman pamangan siguru. Makasanting ya imalan, makatuknak ya maragul a bale. Samantalang i Lazaro, atyu ketang keyang gate, keng pasbul na. Kamu yang sugat, manenaya yang mugmug manabu ketang pipanganan na ning makwalta dapot alang manabu. Bakit? O pangatas da pa dere. Makananu nang akwa ing mugmug ayan, ne pu. Anya pin, lawen taya kening kekatamung ebanghelyu, bandang tauli, mibaliktad ing sitwasyun. Ining makwalta, miras ya ketang masakit a kabilian. Samantalang i Lazaro, miras ya siping nang Abraham. At ne king kasanting a pwestu, ne pu. Pamu, ot milyari ita? Nanu waring gewa nang marok ning makwalta? Atin yang gewang marok? Penasakit ne i Lazaro? Ali ne. Inalipusta ne i Lazaro? Inalipi ne i Lazaro? Ali ne. Wala ne man palang gewang kasalanan e, ala yang gewang marok. Ne? Ala yang gewang marok. Pero ing kutang, atin yang gewang mayap? O, ita ing kutang. Atin yang gewang mayap? Neng kai pu, deng mabandi, e ya makalagyu kening ebanghelyu. Kasi neng kai tamu man sasabian taya ita e, "Ala na ku mang gagawang marok," nga mu. Tutu. Pero ing tutuking kutang, atin kang gewang mayap? E wari pu itang deng Vilmanians ken, balu re siguru ini, itang pelikula nang Ate Ving, Bata-Bata, Paano Ka Ginawa. Nanu itang famous line nang Ate V karin? "Wala akong ginagawang masama," ngana. nang pekibat nang Carlo Aquino, anak ya pa kanita. Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron! Ngana. Makanyan ya naman siguru ing paganaka ning Apung Ginu kekatamu, neng kaisabian tamu, ala ta namang gewang marok. Pero, akala lang natin wala, pero meron, meron, meron. Let us go back to the basic catechesis, ne po. Nanu ing tuturu da kekatamu keng katesismu? Potang magumpisa ya ing misa, pangadyan taya ini. Mas balu ke pu keng English, panupaya yu. Keng Kapampangan nga tamu, magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Keng English, I confess to Almighty God, ngana. Nanu ku-confess tamu? Nanu ku-confess tamu kanu? In what I have done. And in what I have failed to do. Nya adwa ing kasalanan. Itang bage depatan mu a marok, kasalanan ita. Itang bage e mu depatan na dapat sana depatan mu, kasalanan ya naman ita. Nya keng kekatamung katesismu, nanu tuturu na? Adwa lang klaseng kasalanan, sin of commission, detang gewa tamu, ampong sin of omission, itang e tamu gewa, pero dapat sana gewa tamu. O yan ing milyari kening ebanghelyo. Atin ya sanang gewa e ning makwalta. Ikit na ne man kabilyan i Lazaro. Balu na ing kondisyun na ning kayang siping bale. Pero, mekad sabi tamung, migbulag-bulagan ya, nya e na ikit. Mekad, king aklis nang Lazaro, migmaklak-maklakan ya. Anya pin, e ne apansinan. Kaluguran kung kapatad, o ining hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. King kekatamung bie, maglalawe ka mu, karakal buakit a magkasakit. Pero e ka magbulag-bulagan. Karakal mu damdaman a singsing karing mangailangan. E ka magmaklak-maklakan. Uling, ing pakibat mu keni dapat masabal. Ing pakibat mu keni dapat malasakit. Ing pakibat mu keni dapat kasaupan. Lalu na nung agyu mu naman. Lawen me ing keng ebanghelyo, labis-labis ing atyu kaya, ne pu. E man numanu nung lingapan ne at dinan pansin i Lazaro. O yan ing hamun kekatamu ngeni. Nya pansinan yu pu kening ebanghelyo, uli na ning pamagbulag-bulagan at maklak-maklakan na nining mabandi, ditak-ditak gagawa yang agwat keng makwalta at kang Lazarong pakakalulu. Ating agwat, ne pu. Bandang tauli, ketang kasumangid a bie, kalino na ning agwat, ne? Ana ning Ginu, anang Abraham, kening mabandi, ay, makananu yang munta i Lazaro ken, ngana, kasi manyawad ya ining mabandi. Pag-utus me i Lazaro, ngana, itiltil ne ing taliri na at tagkilan ne ing dila ku. Angga king kasumangid a bie, piyutus-utus ne pa i Lazaro. Ne pu. Nya ngana nining Abraham, makananu tang gawan ita, ngana, kabang deng atyu ken, e la miras keni. At deng atyu keni, e la miras ken. Malaut ing agwat tamu. At atin pang bangin king libutad tamu. Itang agwat a ita, keni pa king yatu, gewa na na. Ginawa neng agwat kang Lazaro. Anya nyang miras la king kasumangid a bie, mabie yang mabie ing agwat. O yan pu ing hamun kekatamu ngeni. Mengari ya mu pung antian yan e. Tara, tara, nga tamu, mag-beach tamu. Munta ta keng dagat, mag-swimming tamu, nga mu. O neng atin tang kayabe, anak. Nanu ing panabilin mu kareng anak, potang mag-swimming na kami, ngara. Nanu sabian mu karela? E kayu lalaut. Pota, miras ko king malalam, malumud kayu, e ra na kayu ayabut. O yan pala ing dagat ning bie. O yan ing pibandian. O yan ing salapi. O yan ing pamagkamal king kwalta. Mekad dagat ya, ne pu. At kening dagat a ini, lalaut na ka lalaut, lalaut na ka lalaut, lalu na karetang amanan-manan mung perwisyu mu keka. E mu balu, deni pala ring saklolo keka king sumangit a bie, ne pu. Kanya pin king pamaglaut mu, melumud ka, melumud ka, ala nang makayabut keka, ne pu. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu, na potang migmalasakitan me ing magkasakit, linapit ka kaya. Potang pigmasabalan me ing mangailangan, makalapit ka kaya. Potang pepakan me ing danupan, aro kalapit mung kalapit king kekang kapatad. Nung makananu ka kalapit king kapara mung tau, 100%, makanyan ka naman kalapit king Apung Ginu. And vice versa. Nung makananu ka kalaut kareng kapatad mu, makanyan ka naman kalaut king Apung Ginu. Anya ining panagkat ning Apung Ginu kekatamu, e mu itang ala kung gagawang marok, nune sana atin tamung gawan mayap. Itang ilapit tamu ing sarili tamu karetang mangailangan, karetang pakakalulu, karetang sasaingsing. Lako tamu ing pamagbulag-bulagan, lako tamu ing pamagmaklak-maklakan, uling o yan ing gagawang agwat kekatamu kareng kapatad. Sabi ku pin kekayu nandin, potang pepakit mu ing masabal, malasakit, at lingap karela, makalapit ka karela. At nung makananu ka kalapit karela, makanyan ka naman kalapit keng Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ing talapaglualu karing mebalu at meulila, at mamantabe karing mapakumbaba at dayuan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a makapropetang siwala king Santa Iglesia, ban e no paintulutan maramusak ding kalulu ning milele la king katahimikan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat dang kaisipan ding pamuntuk ding bansa, ban ding sablang kualtang masisira karing sandata ning kasiran, magamit la king ikakayap da ring memalen. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para maging makabuklat a palad karing sablang miyayatyat a gamat karela, maging king pamakikaluguran o king pamanyawad saup, matula ta lang tanggapan at katmuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a pusu king sablang lungkut, king sablang takut at pait a lub, ban maging talapanlualu tamu king lagyu ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a mata karing mapakumbaba at mangalati, ban galangan ta la, at abalik ing dignidad da anting tau at anak ning Ibpang atyu banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad a nung nu ring mabandi, lilingapan do ring kalulu, at ding kalulu, tuturu da la ring mabandi nung makananu la maging mapibabata at manalig king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng gumamit karing mangayap nang bage niting yatu, ban apawi mi ing puang pilatan ding mabandi at kalulu. Uling Anak mu keng ngan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli na ring kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Banua't yatu't mimbuya king kekang ligaya. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Daratang king lagyu ning Ginu. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye't minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo Ganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, a nung nu mipapasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na king kaligtasan at gawa na king kametung na king ligaya, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Kapabaluan pu, king pung daratang a September 28, Miyerkules, pagmasusyan taya pu ing kapiesta nang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang santong Pilipino. Agkatan da kayu pung makisanmetung karing kapagmasusyan para kaniting kapiestan. Mika-Triduum Mass tamu pu manibat potang alas 5 na ning gatpanapun, anggana pu king Miyerkules, September 27. Ing misa, balang alas 5 ne pu ning gatpanapun. Ing rosaryo at nobena, magumpisa yang 4:20 na ning gatpanapun. Ita pung Martes, mika-prosesyon pu kayari na ning misa. King aldo na ning kapiestan, ing misa alas 5 ne pu ning gatpanapun. Salamat pu. Buri da pu sabian, aldo-aldo ing misa kanyan magbisa bukas, at potang gatpanapun, bukas anggang Martes ne pu. Ken pung Martes, fiesta nang Saint Vincent de Paul, ing pung founder da reng Our Lady of Charity, nya agkatan da kayu pung simba king daratang a Martes. Ken pung kafiestan, September 28, ing misa tamu pu alas 5 ya naman ning gatpanapun. Sana pu, uling mumunang santong Filipino, abe-abe tamu pung magmasusi at magfiesta kang San Lorenzo. Ne pu. Ne pu. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.